kaisa kotor patimung kasai phaikya chini dele koktoni mangpiligo patimungni kokto mangkha laithangnai salkija sekang eba chongmarini sekang 11 mandi BJP ni candidate Tori Debroma bini busuk Priyota Debroma Tripura Mothani khoroksa leader Sunacharan Debroma ni khe bahamjak basala khoroksa James Debroma Priyota Debroma ni khe bupura tabo kokto mangkha BJP ni candidate Tori Debroma busuk Priyota Debroma no talangai kami amsai berai nogo nogo rangbak mani koktoma rangbak laithanigo photo rokte salayai Priyota Debroma bo eba Sunacharan ni bahamjak bo BJP no khlaio hene viral khlaijakmani koktoma patimuni koktoma no Sunacharan Debroma kami amchani lokorok bai sajakmani yagulo koktoma thumnai rokno ringgai bahamjakno nokni rikhlainani kokrok samani koktoma phaidi sundatak sidak takuk Sunacharan Debroma ni khoktui sengkisa patimuno kitangai kok khanai nalaiyana koi patimung tamo tini chung oro kaisa kuthum lai ma asuk laika tamni bagui hingka hingkai thangnai 15 tarik February hingkai 2023 jatibo mia salsa kebengkha orbo kaisa got nangi thangka o got nano tuyui chung kaisa phirok kifil mungrunani bagui chung ma asuk laika tamni bagui hingka hingkai orbo BJP ni je candidate Tori Debroma tai o jagani sthaniyo pilot nui sinijago tai bono molin bohno gopal bohno bingbumo borok phaiye o jagao kaisa o kamio at kaisa phaiye rangbak nani hinui phaiye nai borok rokno kwbangma borok rokno kuthum rwoi ulokhai borok photo tisawo hunai tisawoi bibriti rwo hunai mane je Tripura Mothani borok rok BJP o bibriti rwo hunai abo haike awai khaiye mukok khlaimani ulo abono tuino chung naikha naimani o jagao borok je bibriti nao mani abo ekdom mitha kok tatal kok a jaga kondino phano borok bibriti riya tamni bagui hingke rangrena hino hingke ba borok phaibai kha o kamini borok rok hingke phaibai mani yagulo borok juda abo haike phunukha aboni bagui no chung tini o jagao a kok ni kifil mungrunani bagui chung ma asuk laika nukha ani hamjukno borok tubuoi ani hamjuk hingkai Torit ni busuk klaipu tai o pilot himjaknai o molin ration dealer manduini boni bahaino busuk klai hingkai busu songbai ke phaiye o jagao rangbak thani bono o jagao patna kha hinui khanao ang saimanya borok rok ano phone khai horbaio ang abo nubo nukya ani mobile o khe nubo nukjak phaiya hingkai borok rok sawo nini na hamjuk song BJP o bibriti rekha ulokhai borok rok ano sudo se aro tongo hinui borok rok sondeho khai tongko hopung sapung phone khaikya angkhe poito chaya a je orobo borok rangbak na phaio hinui dol dol phaio hinui ang khobor mankha ang afro mandi bazar o tongo hingkai ani party ni borok no Tripura Mothani borok rok no bo ang sahori rwbaikha BJP rok rangbagui tongoi laikha gasia o thangai hinui hingkai ang youth rok no bo sahori rekha ulo youth rok tai Tripura Motha rok o jaga phaiye borok no naiphaikha naiphaimani yagulo borok ro soi soi no rangbagui tongphaio borok rok no hiya rangbak masiniya borok no jotono photo tisabai abo bibriti ungko BJP o bibriti rekhane amo haike tatal kok no awai khlaikha aboni bagui no ma sawo borok ni tekono lama kwrui o jagao phaiye abo haike borok rok no bibranti khainani abo simino BJP rok ni samung ang obo bo wanao Tripura sarok no rang mankha hangkhe no samadhan wngjago bini dofa kwmamani bini ha kwmamano bor kuno wana jagya tabuk jeta chung chini o ha chung tabuk kwmanani wngui tongkha chini dofa rok tabuk kwmanani wngui tongkha obono borok thopsa wana jagya BJP party khaiye rang nawoi ba rang rwoi borok no bongni সংগঠন swnamnani abo siniche borok wana jago aboni bagui no belai kheno ang abo hai samung rok no wanao tai borok no bahai no je abo hai khlaiye borok mano sungui achai phaiye ba kaisa dofani bosongo achai phaiye borok dofano siniya dofano hamjakna ringyangmani abo belai kopal hamyani kok obono sanamo chungo chung media ni bisingtwi no kok khaichilai obono phunuknai tamni bagui hingka hingkai borok o jagani jeta o kami mo gasia kami oro কোনো দিন ফানো কোনো পার্টি কিছু করে o jagao ha tai dofani kok no simino o jagani o kamini borok rok borok ha tai dofani kok no simino wansuk laio tai aboni bagui no
borok ta bubagrani tuidul jak o je tipra mo thawo borok jotono khawar jak tai orok kono party habai manya a jak ang je mane asai phaimani ang শুধু dofani bagui simi no samung khlai phaio tabso jora ani student life tei ani ko tamhnai employee life ke employee no karibo ang chakri jokhon yakari rekha o dofani samung khainani nang chakri yakari rekha aboni bagui no ang paithago o kok sanamo chungo ang kono dino phano o ha tei dofani bagui ang kebo bai phano compromise khaya যতদিন পর্যন্ত ও দফারক কাইসা সমাধাননি জাগাও থাঙি সগৈয়া সাক জরা ও দফানো ফিয়ক মাইয়া সাক জরা আং কেবনি থানি খরক বমিয়া তাই আং আবনো কোনো দিন ফানো কম্প্রমাইজ খাইয়া কে আবন বাগিনো আং লাং মারেনা গসিও দফানো ও দফা ভাই আং কাগৈ এবা ও দফানি সামুংনো কারে আং আলকা সামুং খাইনানি আবো হায়া আনবো খাবক করে গসিয়া যতদিন পর্যন্ত বুবাগ্রা বাই kok salai bujilaye bubagra bo jotodin porjonto chungno tuidului tongsak chung bubagra bai kaija bubagra bai tongnai je bubagra chungno tabuk samadan ni lamao kaisa jagao tolangnai chung abono samungo logiwo bono logirui chung thanglaignai ka abono ani kwcharmung jotono chini dofarok yoknani bagui nini dofa phiyok jaknani bagui norok jotono thanchang di kaglai phulai tang laidi जों ताबुक पार्टी खाइनानै जराया बिजेपि सिपिएम आइपिएफटि आबो खाइना जराया नरक ताबुक आमति टांगदि जों जत थानसाओ नरक मा तंबायनाय आ थानसाओ नरक तंबायदि आसकनो हामबाय जयनगर आबो ओलनि ओल आं नरनो साकाले बिन गार्जेन फायै जदि न मिमांसा ओंङै मानखा हंकाय नारकनाय मिमांसाङै माइया हंकाय बाहायति समाधान नायाबा karon ani nogo tongto tui ano ani yakong no tan suwe ang bahiti himnai ba ani yakong tan suwe kang bahiti himnai ba tabuk se borora ano joto no lockdown khaibe kya bo BJP thangka hane ke aba hai khlai ang bahiti mukona ba tongna ba aba joto no promotion tong haino mo clear blena tipra mothon to sudo tipra mothon bud dikhai nor bahai mo kubuja kok tam thanan mutung abo kubuya se goto bud to tipra mothon dibekhe tipra mothon rui simai jeng na khai mahajana runai jeng jeng asambab tipra mothon tong bai tipra mothon bud bud dibese ya tipra mothon ni ni je sapai je nor no BJP ni rang otoba je palo loop phunugoi BJP plan laika abuti khai sar din bahan je kun da sapai jeng abo saimaya bo jeng thawa phaibedi kuno takiri rang runani nong no kun khai rang simi bagmani phaidi ke jeng phaika rang bangna rang magrang khai jeng rang ni bagi phaika ta nge rang no khai abo rang dui kerang kha pasa pasa abo kerang na ya rang kata angle rang ni bagi se phaimani rang bo joto borong lagi sojon ase rang kare ba jengna kata abo ka rang pasa bag ke kha jengna nge rang pasa ba da ni mane bokun thale ho thangba abo meeting je pai bala pai pai sao bo rang kana se kun bong thambok kore je rang kana abo ha kun tin no ro abo abo saime je jengna BJP naw hi jeng saime ya kuni se phaina kha jeng phaina dor dor no kha jeng kha atu de jeng ko thang atu dang kha ge phek lom dikunu ya khai jeng bo ko thang ko sia ba thang ba ge ko thang ko ha ba sa wei ga mo jang ya kata kai netan thanan mutung misal ang tap kan gau ho to oran borong tap thelbong gau sa thepla bang gau sa ba neng yang gau sa to manai tong pren theka tap ya to gau ho tap te BJP to khu kom cái ko to tong go kri ya tong no rang bao ni khom thor ma yap gat no don tong da tong go tong no ga rang na ya tu jana tu kri bo si da sarang ba ra yap bo pa ra yap aya ya ba ra yap badin khaliya kai dina nong ko khai so jeng thor rang ma ya kisala iko suni no joto phaya ko rang ma ya ke rang ma sojon abang kha sojon abang apa to tai ke khat khat kai sar pai je adino rang ba bo hani tam tam ba ke kai sungno sau rang di da ni sau kai rang da kai rang bang kha pa sa bang kha mai leng ni ya pa sa rang bo kha pa sa ro gi na ni khna ga ang phai lang hata ye du ro thai su pai ma no
Cái asal not cái ulah kai BBT dia ni berak net dah semua bersung saya untuk pun napi rong siang kan bah semua tongkai tong dia lang hata sugu BBT nanti tu payah rang nasi ke rang nasi hamil tong bah Gak nak kai sau pasal jadi nanti ulah kai bilang kan pasok lang hata pasok kai mang kai Cái BBT ni kau lah kau salai muka semua tajam sanca konten kering ni bagi dah khar nak ke nukar ni Na o jaga bumung ro hni khana kanya bo khar thangka. Amtui bo phaima ka phaikya obo bo saimanya. Jeta o got mangnai hni bo saimanya. Engka ba bihirok ni logi logi phaikya jokon o jaga ni je tail nu khana kanya bo khar thangka ta. Kita tahu ni selai kan apa dah aing di sini taruh. Nogo na tabo. Kau sini kita apa di bos semalam ini Tu me dikata.